daliwr haul. Bydd angen plat papur, petalau lliwgar, siswrn, pensil, plastig cefn gludiog, a tap. Torri cylch bach allan o ganol y plat papur gyda'r siswrn. Rhoi'r cylch mawr i un ochr. Rhoi'r cylch bach ar y plastig cefn gludiog. Tynnu amlinelliad o amgylch y cylch bach ar y plastig cefn gludiog gyda'r pensil. Torri'r siap cylch o'r plastig cefn gludiog gyda'r siswrn. Ailadrodd. Nôl y cylch mawr. Gludo'r cylch plastig cefn gludiog ar gefn y cylch mawr. Gosod y petalau yng nghanol y daliwr haul i greu patrwm. Gludo'r ail gylch plastig cefn gludiog ar flaen y plat papur. Daliwr haul. Gosod y daliwr haul ar ffenest heulog gyda'r tap. Hyfryd.